why I'm here ta bui zen rina I mi tun bam tun so tu mai tung lam na tai I may go in khau tining to ni I phogwang gai fau mai I am motivated to serve in this remote village because my parents and my past teachers and my elders that regard me and taught their exemplary life of serving others by considering it as a serving to God. Ko tong man sai dong semroi sumai tai ragong tun semroi sumai ye tu mai tong ladun ta alung ning ko akhaw ni launa sai mi tong tan te ning na sai hai mi nanun ka goi ta hai ka sem am tong ei tu mai ri nang mo sal ni bi tong thai. My desire is to see my student do well and experience the wider world. Everyone need peace and quiet some time. And I am content because this place offer me just that. Ni kau ram bai ni pai na nai thoi ma ge tiki tao ka siam lokan min na goi ha dai thao na mi tong kan di ta hai kan ni goi tong kan ni wori na fill up suna tapat dukan no khang tumai tong mi tong sun na nai na sai hai mi jong aram ke long khao alung ning roi khani aram ke long me na goi ta indian sang be jang la sai hai mi tuang na goi dum panti ka siam bom tong nge student tao tun dung na ba me ka goi na zen kha uza sang sun me ka goi ka ni o the sun ni mai ti ka sai ni dung na ba me ka goi thu uza dong hai kum me dum tong role that new place lo tong the dum mai da salo da ni bi dong the asai hai anu gong phung ra me ta ka sing phung tang me chwang teachers day hai asai observe subam dong the kun na mi dong subam me khao ups and down pai na na ye sam ko to allow the din pi jang na renda me aju kai kun dong problems aju nai me asu ko ta obstacle goi ta student goi dan how become mi dai man na asai ngang na ta na bam dong the right way english school khao as a teachers uza akhatong tai tau the na phung na ta na bam ka goi be throi asai hai anu we dong grievances sam thai anu we dong ne la mai kham dai pu duan gong ni mai kham anu asai la kitin na salon ni e to mai ki thu asai mi dong school hai anu ka gan ting sang na ling lo de ti ga asai hai thai da ngan na tau ting kum phung kham anu ta kai na bam ka wai injian mai pu ka goi khani leaders ka goi asai hai anu mi tong school ta hai anu focus ti su gai na su lo to mai da salo ni bi tong thai kalam thu asai anu ting kum pung tang the anu ting kum pung tang na ti kam ren ra na su lo mi tong thai da anu wi tong thai na la tu ham ge ti uza wen sacrifice kat pana mina goi ta na tho anu gong tang ma bam se mina goi ta na tho to mai dong sun dai gong tang thong to asai hai mi tong school koi focus lo hong pai na ke ge na the mi salo ni bi tong thai kum ma ge thai anu ting kum pung ta ting kum pung na ti he gai me he ka siam gom mi tong thai ta la tau ni tong ma gai mi tong school hai focus ti seng lo mi tai mi te anu goi twang lum na ba mai karam na ba ma ko anu goi pai na mi twang support lo mi da ka ha we de men salo ni bi bright way english school ka uzas na ba mai atong principal kani bye bye mai principal bang ko ba mai uza ka goi asa inu gagan akhana kat palo na ba mi dong panti ko wai bright way english pa bam thai ta mai ta uza goi hau te mi tong mai ram ta tigan so kha tigan chui lo kha sub the fry ko ta verse system with the sa ko mai ta long bud ru ko nai na ba mi dong kai ta man sai re na hau ngam la ni to mai ta na hau dut tu pani ta na sai gan ba mi dong long bud ko mai kai ta ko mi ta asai hai mi tong gan riu ta asai hai bright way english school ni gan pa bam thai mi tong mai ram ta asai uza na roi student na roi asai tau chong lo na dai ni to ma ge ti asai goma mai pipu ka goi man sai ka goi na ra na mi tong mai ram ani tu sop na tau chong lo tong man de mi tong mai ram ta asai hai man sai ka goi na mai ban guak na pinuan kan di ka siam kha ani ure na bye bye to ka siam ma me ge aram kan di ka siam ma ge ta kat se ne de thau ni to ma ko me zare na number 1 village ani kan di ka siam rai mi ta tigan pa khang de ka me sa ni bi tong de kum na asai hai mi tong teachers day to khao advantage la na injen mai student ka goi people ka goi board member ka goi from Lingtong leaders ka goi asai hai uza goi re na tau song lo ka mi to mai ram hai mi goi mai ti tuang dai ba kho kom na asai bright way english school hai zen ka thu gan ba ni mi tong riu da hau mai goi re na bam ngam na kam ngam na ne la sam na ka ga ne la ni du na pai na nai the sa khang ti ke mi tong lam hai ai na saloni the mi tong ting kum khao teachers day program hai ni leng wong the katu kulus na uza teachers day ng program kha uza gori na na top karit labam tong the tikito mi ta anu gyan ta de kalam to anu to balance level the class uza ta sapong ata suwa to tong mage as the teachers mi la na sang pai na ro mai zap mi nai de ti gai kan no khang roi phai kan no khang roi tu na sa ai bang sa plo ni de no no me ka gan mo to
Allah ko koi ni tai thau tu bigang kha uza ka koi da kana hai di kam na ka kat pana tan lo ba me ka koi ta asai hai sa khong so ni mi khau asai ni uza ka koi ri na karit koi ai ko na tan na bam tum the with the board members mi ka wa asai to gon me ka ga ma program hai dai ni sin lo sin me hai uza da jelo na ti ka kau lo ro to me da sa ni bi dong the kum na parents tong body ha ma ke thai bai mi dong body ri na mi dong program me sin lagi mi dong se mi chui na sin lo na mi ko mai ti mi na tu uza wa thai ka ru chui na ka ru lo to me thai staff on behalf yet to na na tao this testimonial ka gan khau na sa lo ni bi dong the kham ne mi khau asai ka sing pong tak me chuang nai la mai thani ro gong en ti mi gai ti lo me chuang teacher stay tung ti mi chu zang mai nai la mai sayam tai mai ka thoi na ka student khau uza khau rom gai mi pu gai khau nai mi studio ro gong him dai mi sukan dio again I want to wish all the teachers a happy teachers day thong ko the